Very good. Very bad. Anong very bad? DZGB ang idol ni. Oh! Naubatan ka na? Naubatan ka na? Oh! Oh! Ano? Naubatan ka na? Henry M. Iyon na! Gani ka so nakaka-insult tong salba. Ano, natapig ako itong naubatan ako. Nagtalab ako sa banggi. Gani ka so, ano nga noy? Ano mo ginamit mo? Nagtalab ako sa banggi. Pigahapot pa ako, naubatan ako. Ano sabihin niya ka nagtalab? Aram na yan, ha? Ang terminology nagtalab. Aram iyan ni Kwan. Aram iyan ni Manay Merly Caceres. Takas na dyan, mina. Pero ngayon malibong ang payo mo, day man. Nagpaliwanag lang. Hello, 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 hello. Hi, hi, hi. Pilipinas, good morning. Mga nakatutok po sa bilog na mundo, magandang morning po sa Endogabos. Kumusta po ang bilog na Kabikolan sa Ngunyan? Kumusta po ang bilog na Legazpi City? Kadakul-dakul kan mga bareta, mga tugang nakababalaghan sa tuya, tabi nakapalibutan. Kadakul kan mga baretang mga makangalas-ngalas sa tuya, tabi nakapalibutan. Digdi po sa tuya na lugar. Kung si Jimmy, may nakukuha ang mga bareta na mga kababalaghan sa tercer distrito Kanalbay, digi po sa Legazpi. Dakul naman na nakukuha ang bareta si Lowens na Barcena. Mga kababalaghan man, uyug-uyugon mo gadan, ihinyusod sa na duman sa rongnit. So, binayaan. Diyan sa nini, sa Legazpi. Ano ba yan? Oy, Pilipinas, ingat, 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 ha? Good morning na. Ingat, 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 ingat tayo palagi, ha? Sabi ni Paring Ray, taling haga ngaya pa di 12-25-26. An kahaditan minapagabat kampuso nin tawo, alagad minapaugma sa iya, an marahay na tataramon. Siring man an matanos na tawo, iyo an giya kan sa iyang katuod, alagad, andalan kan maraot, minapasiring sa pagkalagalag. Sa kabaga, tama pa di? Good morning, Tabi pa di. Oy, Noel na Manalo. Sa ko niya nag-missed call si Jonas na Rosal. Abay palagod na uro dyan kita magmata. Si Jonas, dahil nalingawan na so. Nabasul kaya lugod si Jonas. Nabasul kaya lugod si Jonas. Dahil man, dapat baga 4:30 nag-missed call niya ako. Ay, igwa pala. Pangyari sa mga baka. O, igwa pala na. Dai ko na dangog. May missed call palang tabi. 429. 429. Naling mo na ngayang gibo-gibo man. Grabe nga. Sabi ka diba? Oh! Ano? Matang ka na? May tangka. Sabi ka mga gurang nailing mo na tuspukon ka. Duman sa muya ka ito, pag turugon ka, tatalo, ano na yan, katuspok mo? Tuspokon ka ngayang sarawayon ka. Obay no. Araman ta mga tugangan, mga buwan na manong bareta, hali po dyan sa luwas. Report, walang iba, Jimmy, nasalita, nasa linya. Aramon ta daw ang mga istorya dyan sa 3rd District, Kanalbay. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Ali kita kaswapon sa barangay Busak. Talaga, no? Taon, abangan, tabi BP. Yes. May footage kita. Yes, Taon, Sa okay. sarong istorya na ngalas man. Oo. Napasing so talingang duwa. Oh my goodness. Sige daw. Taon na lang. Taon. 6:30 kayo. Tapi dyan. Very good. Sige, sa i-reservata 6:30 naman. Okay, go. Sa mga dagdag niya tong bareta bungkaras kan sa tuya mga istorya, bago na tabi BP. Ang pamayokan Highway Patrol Group. Digdi sa probinsya ni Albay, kung saan party kan na pagpapalasa, ang dating head na si Police Major Miguel Ngo. Ibinalyo na sa National Headquarter. Ang naging kasalida kini,
iyo si Police Major Nordito Dilima Iskuta, taga First District Canalbay. Sigon kay Iskuta, prioridad niya sa sayang pag-asumir sa pwesto, iyo an masigurong malinig. An sa indang opisina, pinabugtakan na niya nin maliwanagono na ilaw an sa indang ampangan kanit quarter digdi sa barangay Kabangan Pulangi, atin maging visible sinda sa mga highway, kung kaya ando ang service kanit PG ipinakondisyon kay ni para gamiton sa pagreparo sa paglilibot sa kapalibutan. Kasud mahali sa Premier Distrito, naglibot-libot si Police Major Escuta, mantang haros araw daw lalauman na ang pagiging visible highway patrol sa mga mayor na tinampo. Ang patanit niya BBB sa mga driver motorista, siguraduhon na pag nagmaneho may rehistro, ang lunadan, may lisensya, mag-ingat sa pagmamaneho para iwas disgrasya. Iyo man talaga dapat. Dangot na, tingog ni Police Major Iskuta. Sa kaya mga muna po sa itong mga motorista sa nag-aagit sa probinsya ng Albay, siguro doon po pag nakita nagmamaneho, huwag kitang lisensya, nakaresta sa itong mga auto, siring mo po, pag lalo na pagbagi, lohay-lohay kita pagmaneho, tanganin po may patarata, sa itong lugar, paminimize na po asin ang buhay sa paghalawin pa. Okay, so yan BBP. Good. Very agresibo man ang bagong hepe Agresibo? Snap. Abag daw, magayon yan. Araw mo yung pigigibo niya, barantayan niya, nagkakalusot yan. May guspati. Maray ang tindog. Good. Maray ang tindog. Pugi. Okay. Ko lang ikipahe ko. Nag-discover kita na ganing makapag-interview kiraray. Yes, very good yan. Pagkala ko nin mga plastic cellophane. Pagka-interview, tagal. So plastic recorder. Pagkatapos interview, plastic itapok. Tangga, correct. Very good ka. Okay, good. Cellphone, pasa-pasa, plastic. Also, tapok. Yes, very good ka. Basta na makasma ka, may tapok mo sabay ang cellphone. Paday. Ramdaman mo lang Diba kapag interview mo, okay na, out ka na, ibarabad mo na. Baga sa 4,000 kan gulay baga? Iyo baga, pagkalawasan kang gulay, tapok ang plastic. Yes. Kung pupundon tanan pag-interview yung pasa-pasa sa interview. Dahil nakita kayo ni makakuha kayo mga balita. Yes. Pagkatapos may interview naman, ilog mo naman sa plastic. Bakal kuha naman kay plastic. Plastic naman. Yes. Good ka, good. Very good. Tumama man suliway sa plastic. Pagkatapos mo, itatapos mo, halion mo. Balik ta doon mo sa nasusilo. Pintanganing dayo makaputan kung may virus. Ang teknika ang Jimmy, so alam mo nga, ayo, tama, ang pagkwan, bibaliktad man ang paghulso. Pagulso, tananganing dayo mo na, dayo ka na makakaput naman sa ibabaw. Yan, buda, so itong nakaputan niya, dayo mo man makaputan na. Tapos habang nag-interview, nagkakalag-kalag ka nakibasurahan. Yes, very good. Sa ito man itapok, kung basta mo sa naulsoon. Ay eksakto. Dapat ang pagtapok sa tamang tapukan. Iyo. Yeah, naman sa hindi nabubulok. Okay. Diyan BBP, ang sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, DZGB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, Al Armario na sa linya. Pading Al, good morning. Good morning. Seryoso mo yan kan gobyerno. Ang panggigipit sa mga bigkatabudan nakaliado kan mga rebelling New People's Army o CPP-NP. Sinarok na ang mga naging prenterang lideres ng mga militanteng grupo digdi sa Bicol na sinarangatanin kaso. Inot matatandaan si Jane Nagrampa saka si Vince Kasilihan. Yan mga midbid na lideres digdi sa Bicol kan mga militante. Sinapit ini sa mga kaso ni ambos na militar asin polis sa iba-ibang lugar digdi sa Bicol. Si Ramon Rescovilla, matatandaan tayo ini so transport leader, Condor Piston na prentera kung may mga strike, inasuhan man ini na illegal possession of firearms. Pagkatapos na
sabi na konfiskaran aligado ang nasabit na persona. Latest na informasyon, si Pastor Dan Balosio na prepare man inibaga sa mga rally sa issue kan human rights rini dini sa harong asin na konfiskaran aligado ni mga armas bagay na pigdinigaran man ini kan mga suspechado dahil sinasabing planted daw. Apera kani aktibo man na pag-monitor kan militar asin PNP sa mga barangay na pagkataboda nindang yaon ang presensya kan mga rebelde. Pero susok sa mga press statement man na kapaluwas kan mga militanteng grupo parte daw ini kan implementasyon kan anti-terrorism law na naprobahan sa torno niya ni Presidente Rodrigo Duterte. Igwayanin na kapalaman na Executive Order number 17. Kaya yan ang mga statement man sa lado kan mga militante taro ining forma na panggigipit sa masa na may pahayag ang tunay na kabugtakan, tunay na sitwasyon kan mga pobre. Yan, pare, ang pongkaras kan mga informasyon digdi sa luwas, ang Mario, DZGB. Salamat, pare Al, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, Ans Galero may dagdag man na report. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning. Ay sa mga dagdag man yatong bareta, kooperasyon asin pagsabot na sa nangunyan ang pigahagad kan gobyerno lokal ni Legazpi sa paagi kan Legazpi City Health Office para sa mga persona nagpo-positibo sa helang na COVID-19. Sa pagkikipag-oron kan DZGB News kay Legazpi City Health Officer Dr. Fulbert Ani Quiliego, presensya at pandemyang COVID-19 sa syudad ni Legazpi. Ang persona na nagpo-positibo sa hindi ka naghelang, aminado ini na reklamo at pag-abot sa sitwasyon ng kunyan kan mga quarantine facilities. Sa kunyan, sinabi ni Hiliego na tain naman ni kaya na magkaiguan ng problema ang mga quarantine facilities na hindi ka nasin ang mga regular na facility dyan mga banyo asin iba pa na magkaiguan ng problema dahilan sa halos para na kunyan ang mga quarantine facilities. So kanya sinabi ni Hiliego na pigigibo manindaan gabos na laktang tangan na kaya na magkaiguan ng siri na problema asin kung igwa man na siri na problema tulos man ining masolusyonan. Hagad ko niya ni Hiliego na pagsabot asin kooperasyon dahil na magpareklamo ko niya dahil sa haros gabos man na mga opisyalis ka na City Health Office asin ang mga healthcare workers dito sa syudad kan Legazpi sibot-sibot na para malabanan ang pandemyang COVID-19. Sigun kay Hiliego, agad manindaan suporta kan ng bangsaro dito sa mga Legazpeño asin magtao man lamang ng data pag-apresyar sa mga healthcare workers sa syudad kan Legazpi lalo pa niya na paragos pa ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa bilog na syudad kan Legazpi. Tabi pipendre yan mga impormasyon, Ans Galero, DZGB. Alright, thank you, Ans. So, i-text na tabi mga tugang ansan ng mga birthday greetings. Papasadahan ta iyan. Taon-taon lang. Hindi po sa sendong programang Morning Hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Okay, sige. Uy, sandali lang ha. May, ano ito, bawal ngayon ang plastic sa bagharo. Daday. Iyon namigo, itatapok na ni Jimmy sa tamang lugar ang plastic. Yan. Itatapok sa tamang lugar ang plastic. Kapatid na Noel. Mga tugang, thanks God for another gift of life. Ang pagkabuhay milagro, ang pagkagadan sigurado. Kaya permi kita magpasalamat sa mahal na Diyos na nakagimata kita. God is good all the time. Alright, basahan ta ka mo ki, ano ini, ki rawit-dawit ngunya na aga. Mga tugang na pinadara ni Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. O madali lang. At nawar ito. Ang titulo,
Legazpi Boulevard. Oh yeah! Good morning sa gabos na mga taga-Legazpi. Siring man sa mga bisita, mga nagdadayo digdi. Salamat sa mahal na Diyos sa iya Romani. Naurog na tabangan ang syudad na ini. Bato-bato sa langit, day lugod nin madagit. Kunigwang tatamaan, kansakong rawit-dawit. Pag makulog man sana, ungani malasakit, kan Legazpi Boulevard, mantinir na mailinig. Ana sabing Boulevard, pinagayon na pasyaran, tanganing kita gabos, an makikinabang. Dapat na ang lugar sa tuya manabalusan, mintamang paggamit, maray na pag-ataman. Pwede daw na isabay ang pagdara nin ayam, na kun minaati, yaon mismo sa agihan. Ana sabi ng ati, kun natutungtungan, nawawara ang gana, pati kaugmahan. Siring man makanos sa mga nakakahiling, lalo na sa mga aki ang sitwasyon na siring, igwang mga ayam na naglalabing-labing sa sakuyang kahaputan, tama daw sa paghiling. Makamurumundong mga basura nakakalat, taiba sa tuya kung sain iwinawalat, daita man tabi ipagtapok sa dagat, basura isa lugar, tang ayam pinagngangat-ngat. Pagreparo man sana sa attire na halipot, ibang nakakahiling mata napupulot, dakulang kaugmahan an gayon kampalibot, lalo na kun anyama yaon, tunay mong pagkamuot. Ang Legazpi Boulevard, ginibot ang disente, o gibuhon tang disente, asin ang kalinigan, pinaka-importante. Padabaon tang maray, ang lugar na ini, anday nin karahayan, daina ipagbali. Magayon pa, litong ko ini, dago ganin din yung part na ini, pagreparo man sana sa attire na halipot, ibang nakakahiling, mata napupulot, dakulang kaugmahan, an gayon kan palibot, lalo na kunyaon, tunay mong pagkamuot. O ni pa, ulit tayo ni. Makamurumundong an basura nakakalat, taiba sa tuya kung sain iwiwalat, tadaiman tabi ipagtapok sa dagat, basura isa lugar, taan ayam pinagngangat-ngat. Diba? Eksakto. Siring man makanos sa mga nakahiling, lalo na sa mga aki ang sitwasyon na siring, igwang mga ayam naglalabing-labing sa sakuyang kahaputan. Tama daw na mahiling. Bata bagang ayam, Noel, pag naglabing-labing baga, riparon baga, nata daw yan, adi. Nata daw yan talaging arog. Salbata, nagkarabutan tayo dyan agad. Pwede daw na isabay ang pagdara din ayam, na kung minaati, yaon mismo sa agihan. Ana sabing ati, kung natutungtungan, nawawara ang gana, asin kaugmahan. Saka baga, ata na nga ni, iyan ang pigsasabi, tatabi, baya, mga gibo-gibo ta, de lamang baya kita nagkakatararaman, kapatid, ono na yan, ayos, Henry makaraya nga ni, Maceda, ang lalaki, ang mga ayam, hindi inuumaga, your partner in the morning. Fireball. Alright, 5:31 mga tugang oras natin sa Pilipinas sa Sinpo Digdi sa GB Aha. Ay na nga na isa mabasahon ko.
Mata maadlib kita kan mga greeting sa Facebook. Nakalive kita sa Facebook, Ronaldo niyan. Wala man kita sa Facebook, ano? May diferensya? Okay. Kaya daw, wala. Anyway, kaya nga importante mga tugang na kamong mga paradango, mag-download na lang kamo kang DZGB Live app. Ade, imbis na magaparahihiling ka dyan sa Facebook, pananggan, YouTube lang, diba, pwede ka tabi mga tugang na kuhan, pwede tabi kita na magdangog na lang sa DZGB Live app. Mga options yan Facebook, yan, DZGB Live app, pwede ka tabing mag-YouTube, pwede kang mag-YouTube, sabi ka ba? Pwede kang mag-YouTube, diba? Araw ka yan, tabi, nasabutan, nasasabutan, tabi. Nasabutan, para mga sarawayon ka mo. Biga pa dagit na naman ito. natadagit kang sarawayon ka. Natadagit ka para ka naghapot, tagit ka. Ano ba yan? Masyado kang high blood, baby boy. Nasa sabutan niya. Very good ka. Lowens, good morning, Lowens. Yes. Salamat tabi, Pipi. Good morning. Oh yeah, good morning. Good morning sa gabos na mga paraan tabay. Lipot-lipot mang giraray ang pagkaaga. Iyo, malipot na eh. Naguran-uran na baga? Oo. Okay? Roger tabi, Pipi, sa mga dagdag pang bareta, sarong 50 anyos na babayi, idinalagan sa ospital pagkatapos na tigbason sa payo. Oh my goodness. Kan sarong balo na lalaki. Oh my, na mga pangyari sa mga kababalaghan talaga nagkakakura mo, man. Roger. Okay. Gikan sa pangnagapo kan aki kaininin jealousy sa bintana kan suspect kaso hapon. Ginapo, okay? So aki kan biktima, ginapo so jealousy kan bintana kan suspect. Ginapo kan jealousy. Kan suspitsado. Aki kan biktima, Ginapo so jealousy kan suspitsado. ginapo so jealousy. Oo. So nasa harong kan suspitsado. Roger. Okay, ganyan. Ang yari ni kasuhapon sa Purok City, Barangay Bugtong, Legazpi City. Pasado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect tabisto na si Nestor Abunda Latigay, 58 anyos, Balo, auto painter na residente kanasambit na lugar. Ang biktima man, nabisto na si Gemma Abunda Samalya, 50 anyos, may agom, na residente man kan nasambit na lugar. Susog sa initial na investigasyon, alas 12:30 kasudma. O kaya alas 12:30 kasudma, puminasiring ang biktima sa arong kan suspect nga ni naaputon, manungod sa jealousy na napasakan gapon ini kan sa iyang 12 anyos na aki. Alagad, imbes na makipag-uron, biglang tinigbas ini sa payunin bulo kan suspect para mag-obstiner ini tama sa lawas. Salbatana, no? Oo, ang biktima idinilagan sa BRTTH Legazpi para bulungon ang sinapar kaining tama sa payo. Mientras na ang suspect inaristar kang kapulisan kan sinda magresponde sa nasambit na lugar. Ang arestadong persona idinira sa Legazpi City PNP para sa formal na disposisyon, asin pinag-asikaso na ang magkakanikong formal na disposisyon nga na mai-inquest proceedings ini. Okay. Mangyari. Mangyari. Friend, Sige. nga pirmi. Pirmi mga mainit. Roger, Okay. Yan tabi pipiso para makadagdag pag istorya. Ako po, Shelby. Dapat talaga relax na kita, pirmi. Simpleng bagay. Anyway, bala na sinakan magsimbag mga tugang sa mga otoridad. Oras natin, 5:36 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, kumusta dyan? Good morning, Bibi. Good morning sa mga kagabantabay. Headlines ko niya na pagkaaga.
online seller na nagpapabakal nin mga bulong, food supplement, pinatanidan kan DOS in DTI. Oo, Mendas nata. tantong kakulangan in supply kan COVID-19 vaccine sa nasyon, ipigturo na dahilan kan bagulbol na vaccination program. Ay, oo. Mga planta na naka-emergency shutdown ang kausa para magaloy ang rotational brownout. Bantang tiba imbestigaran na ini kan DOE sa ERC. Ekonomiya ka nasyon na target na bukasan kiraray sa oras na mabukunahan ang kabangakan populasyon sikon kay Secretary Galvez. Aha. Mantang kabilugan na kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, nasa 1,240,716 na. Kasong murder kontra sa pulis na namadil sa sarong misis sa Quezon City na isaangat na. Aha. Mga residente sa Regions 11 and 12, iyong pinakagrabing naapektaran kang bagyong Dante sigon sa NDRRMC. Iyo ano? Pagpakusugmang kan PNP Health Service, ipigubusol ni General Eliazar, bantang si Secretary Carl Kendrick Chua Caneda, antimanong nakalusot-tulos sa CA, puro pag-umawa na resibi hali sa mga senador asing kongresista na miyembro na nasambit na komisyon. Mientras tantong danyo sa agrikultura dira kang bagyong Dante uminabot na sa 14.6 million. Yan ang mga headlines, BP. Kunya na pagkaaga, atin po yan kang PYC Enterprises para sa indong mga dekalidad at hindi kalibreng VHF radio para sa pang personal, pang negosyo, asin pang disaster na kagamitan. Yes. Napon sa si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa ng Cintangan. Yes. Purok 2, Rawis, Legazpi City. Aha. Pang mismo kan LTO asin LTFRB Regional Office. Pag radyo na konektado 24/7 ang sa indong kaipuan, Yes. BYC nyo na yan. Yo, From yes. this place, Mardelad, tahingi ba? Basta radyo. PYC mo Newspaper yan. front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Alright. Oh, sige. Maray pa. Damuganta na mo na yung jingle mga togang kang ano yan. Kang kondora. Ta. Gasinawin nga ning manalo. Gari gusto niya na talagang bumakal. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talaga mga tugang ang Pinoy. Ibang dumiskarte. Iba mag-alaga. Iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the old Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families and businesses helping them reach their ka-senso dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kondura's FB page. Dahil sabi nga ng Kondura, Iba ang Pinoy. Tama? Tama. Okay, dito muna tayo sa mga text in the morning. I-text na po ang mga birthday greetings ta. Papasadahan ta yan. Kaya baga ngaya, dapat may bado para pag nakaisip gumibo ki iyong mananggad. Ano? So, ayam. Kadustaan nga, mapupugulan tulos. Dapat talaga may diaper ang ayam, adi. Okay. Dakul kandig di sa muigso, may dating kagawad sa barangay, nagpati sa tinampo, igwaman dati kagawad sa barangay Nasaro,
iyo man ang gibo, nagapaati man sa tinampo, naglalakaw-lakaw ang ayam. Salbatan. Ganda sa barangay Sagpon, buda mga tugang barangay sa pangyayari sa Maoraro. Ay, sabi man ni Ma'am Yet, 5th death anniversary. 5th death anniversary kan bunso na aki ko na si Bing. We miss you, anak. Okay. Ipangaji tabi, Ma'am Yet, ha? Ipangaji tabi ang kapahingaluan kang kalag. Good morning, tabi sa mga tagapag-asa Daraga Albay. Happy birthday kay Jerry Ingwa ng Taisan, Legazpi City. Sabi ni MMC Manay Merly Caceres, ha? Ano, Jerry? Ingwana? Ingwana? Wala pa mga yapag ako, Ingwana. Happy birthday! Ang Legazpi Boulevard, magayo na pasyaran, pero kung dai mo mailing ang atikan ayam sa imong matiti makan. Dakol kaya mga paradaran in ayam pag nag-ati sendang bibayaan. May paratindama ng isda, tapos suya milk na sigan sigarilyo. Anopos pigatapok sa dagat, kaya ang Legazpi Boulevard mation marauton sa matang pag-ilingon. Naling mo ng mga sarawayon kita. Happy birthday to you. Peter Lunceras ng Bagong Bayan, Daraga Albay. Good morning daw, sabi ni Gina. Para po kami sa Facebook, medyo may pigaayos lang na dit ang technical, ano? Pero tabi, pwede ka mag-download kang DZGB Live app. Gano'n masa ka muna kadangog sa radyo. An Android phone nindo, i-download nindo ang DZGB Live app. Gano'n masa na po ka muna katutok, mga tugang sa radyo. Okay? Sa Rizal nga ni Purok 3 Daya Ilaw, direkta poste. Ang harong digdi halos na kaisus ko. Mga suibada pump, please, may tindahan ng talaga. Pero wad ko na sa apik ini. Kuya Hen, suspendido ba ang trabaho sa Ay, kuha na po, resume na po, lifted na, lifted na tabi sa order, mga tugan kan gobernador, budat na mayor, resume na po ang trabaho ng niya naldaw. Happy birthday po kay Engineer Edgar Kiambao. Happy birthday po. At saka belated happy birthday po kay Henry Garay ng Market Site Santo Domingo. From Ram Guardians Incorporated, Alakdan, RMG, Corinthian, Dens, and Nueva. Oy, tukayo. Happy birthday tabi tukayo, Henry Garay. Didingani sa Teachers Village, St. Dominic, ang ayam pipaati sa luwas, pagkatapos pipalaog na. Makauyam tanaga ati ang ayam sa tinampo, naligis pa kan auto mi, buda, may tangod mi pa. Ay, pangyayari. Naligis kang kanindo, kang auto, sa tangod kang arong mo, paglaw mo sa garahe, paano? Mabuhay ang DZGB at for always number 1 radio station from Alex Rojas, Richard Duterte ng NGCP MTDB Daraga. Good morning. Okay na to, nabasa ko na to. Iguaman po igdi sa First Street OLV Bitano, Legazpi. Duwa-duwa pati ang ayam, lakaw-lakaw, nagati pa sa mga gate kan mga arong. Ano daw yan? Ata na nga ni mga kabaglaan tadi. Aha. Nata Mayor Maceda taga Bosso Yasiano Kapur exempted po ba sa order ng gobernador? Ay, pinurwad may reklamong ini, pinurwad ka sa hapon sa Office of the Governor. Pinurwad ka sa hapon sa Office of the Governor ining reklamong sa mga pag-iribag kang gobernador, wala sa opisina kang City Hall, tabi. Inda kung ano ang reaction ninda tungkol diyan, ha. Speaking of operation kan mall VP kahapon, may order baga sa probinsya na sarado, pero may sarong mall na bukas ka sa hapon. Dahil lamang pigsita, iba talaga ang Pinoy. Mga sarawayon ka na. Pika padagit na naman ito. Ako kunya na aga. Sinabi na nga na magsarara ka mo, kundi ilingana. Pero nakitawo, actually, may nagapon sa kuya kaswapon eh. May nagapon sa kuya kaswapon, pano nakitawo, surusuan si tawo, gabos na mulsarado. Gabos na mulsarado. Dito sa nang bukas ba ko sa tawo para siring dumaan? Henry M. Sure ka? Iyo po, may nakailing po. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning.
Ang bagong jersey, may bagong tapang. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginakrutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang bagong jersey, may bagong tapang. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo.
Collect a combination of 6 seals and caps from Hinebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Hinebra tayo! May bagong tapang sa One Hinebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Hinebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Hinebra. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Gusto mong maging milyonaryo? Isa pa na ngayon mahabo kaan. Ang solusyon dyan, Jim's Coffee dapat ang kape mo para po makaimtra sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Bumaka lang po kay Arin Man na Jim's Coffee variants dyan po sa mga tindahan ta. Ibugtak po sa puting sobre, 5 empty sachet kang ano man na kombinasyon kang sinabi ng Jim's Coffee. Pero sa interview ta kay Mr. Jerry Epak, ang Media Relations Officer kang Jim's Coffee, pwede man palampo nin maski parehong kombinasyon. Ang variants nin Jim's Coffee na ilalog po nindo sa sobre. De malingaw na isurat tabi ang pangaran, address, edad, contact number, permahan. Asin kung anong coffee variants po ang ibinugtak nindo. Pangaran kan tindahan kung saan binakal, asin ang promo title. Ang promo title po, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Yan po. Yan, ha? Magkakaigwa ki preliminary draw sa July 24, anom ang manggagana nin Sangatos Mil. Asin po, 27 mil man sa bawat sa kada partner outlet. 5 winners po nintag 5,000 pesos kada area. Tapos mga tugang sa December 22, 1 winner po nin 1 million pesos. Asin po mga tugang Sangatos Mil sa partner outlet. Yan. Okay? Tapos sa magmaigwaki 27 winners, tabi nintig 27,000 pesos man. Kaya po ano pang pigahalat, mag-Jim's Coffee ka na, asin ihulog mo sa imo mga entries. Mga tugang sa mga drop boxes, the more entries, more chances. Ang mas dakul databing entries, mas dakulan chance na manggana. Sa DZGB tabi, may drop box tigdi. Wala dyan tabi sa mga tsindahan sa palibot. I-check ninyo, mayroon tayong drop box dyan. Mayroon tayong drop box dyan. Okay? Sa mga malls, ang mga groceries, i-check niyan po nindo ha. Happy birthday Melissa Montalban ng PhilHealth. Sabi ni MMC, Manay Merly Caceres. Madam Melissa Montalban, happy birthday po dyan sa PhilHealth. Okay? Padingmar, may schedule tabi padingmar na brownout pa de. Pakicheck daw, pakitabang daw ngayon tabi pa de, pakipurod mo daw sa kuya. Sa Sabado tabi pa de, kami nag-apot si Donya Reg. Nanadagog ko sa mga dating estudyante Kenny. Ma'am Reg, good morning ngayon Ma'am Reg. Good morning. Ano man nga yan ni... Si Henry. Alat ko na Ma'am Reg tabi ta. Ikaw ang tatabi, i-double check ta kung igwag schedule sa Saturday. In the morning. Okay? Jomar Bien, my report. Jomar, good morning Jomar. Salamat, BB Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa Bareta Basado dito sa Police Blatter sa Ciudad Cantabaco. Sarong persona ang arestado dahil sa kasong illegal possession of firearms. Ini igwang pinagahampang na warrant of arrest na may petsa pang Mayo 20 ngunyang pasana ini na taon. Katakod ini kan padagos na esforso kan lokal na gobyerno o kan lokal na pulisya kan Tabaco na arestaron ang mga may pinagahampang na warrant of arrest. Ang arestado kasudma nabistuhan na si Efren Buizon Almodel, 44 anyos, laborer, residente kan Purok 5, Barangay San Ramon, Tabaco City. Si Almodel iyuan na nahampang sa kasong violation of Section 28A of the Republic Act 10591 o gustong sabihin na dakupan siya nin short firearm o badil at mga nakalihis na daw
na iyuan na kausa kung nga ta naplantaran siya ka nagkakanigong kaso 100,000 pesos ang piyansa sa katong ini na pinagampang ni Almodal. Yan ang BPN report. Jomar Bien, DZGB. Thank you, Jomar. Happy birthday po kay happy 60th birthday kay Mama Cleotilde Asis Buholano. Yan. At saka happy 39th birthday kay Kuya Carlos Asis Buholano. Yan. Happy birthday. Happy birthday tabi. Pinaruwad yan sa kuya ni Madam Grace Buna Obra. Uy, good morning nga pala sa mga mga taga Divine Word College of Legazpi, mga taga Divine, maray na aga tabi, mga teachers sa high school, senior high school, mga college professors natin dyan. Good morning tabi sa mga taga Divine at saka mga officers tabi kang Divine. Good morning tabi, mabuhay ka mo. Okay. Oto, may advisory man ang gadang APEC o June 5, Saturday. Yes! June 5, o nitabi ang brownout sa June 5. Abado, 7 a.m. to 4 p.m. Salbatan ng pangyari sa Maabaka. Alas 7 nin aga hanggang sinabi ng ang brownout ko alas 9 nagpupuon. Pwede tabi pagkatapos kang programa ko. Mga sarawayon ka mo. Ano pa Mga sarawayon ka mo. Piga palagit na naman indo ako kunyan aga. May juntring ita. Ay, may juntri pa. Sungunyan. Ay, salbatan na. Thank you pa din. Thank you. Sabado, may brownout. 7. Di pwede tabing pag Sabado. Ang brownout, 8:30. Masabi si Kung Pido. Buda si Ate Sally, ano man nga napait kaya di nga ta. Di pa burn out kaya pag programa na nga kan ako Bicol. Pwede ba? Ya kapag para padagitan din daw. Pwede man sa. Pwede. Ang lugar tabi na magkakaigwa ki brownout une siyam na oras ini. Affected areas. Ma'am Rino danguga ni Madam Rino. Entire Tabaco Substation Feeder 1 to 5. Buo tabing mga substations na pigserbihan ka na sa Tabaco City. Buong Ligao City, Salbatana. Entire coverage of Ligao Substation Feeder 1 to 4. Duman pa lang sa 3rd District ini. First District, Boda, 3rd District, Kanalbay. Gusto sabi yung tabi, deng brownout digdi sa Segundo Distrito, lalo na sa Legazpi, sa maabot tabi na Miyerkules, sa maabot na Sabado. Dahil pa po nakapost. Kung dahil man ki-schedule, dahil man kita kasabay, sigurado po, magprepara lang kita. Tigwa kita kipigaapod mga tugang na surprise brownout. Okay? Yan. O ngunyan tabi na June 4, sa June 4 man Friday, June 4, ang brownout po 9 a.m. to 5 p.m. Wow! Maka-enjoy. Everybody. 9 a.m. to 5 p.m. O ne, Biyernes, sa aga sa aga. Friday sa aga June 4, baga, Friday, bako June 3 ngonyan, Huwebes ngonyan, gapo, iniro, kanal, palatos ta kay Diego na, Oni po sa aga man ini, 9 a.m. to 4 p.m. Dangogon, Washington Substation tabi, yes, Sagpon Daraga, Bagong Bayan, Kiwalo Sipi, Kimantong Balinad, Piña Francia de La Paz, Gapo Inarado, Gabawan Tabon-Tabon, Baskaran Talahi, Burgos Alobo, Namantaw Mopi, kasabay ang Canarom, San Rafael, San Ramon, San Vicente Grande, asin San Vicente Pequeño, Villahermosa Mayon, Nabaasan Mabini, Anislag Bigao, Dinoronan Ibo Baugan, Ilawod Tabi, Kasarabay na daing kuryente sa siring na oras na napag-unambitan. Siring man tabi ang barang ang poblasyon tabi kan daraga apektado man. Kidako kinawitan portion kang IMS barrio tabi dahil sinabi kong anong numero kan IMS na ini.
Porsyon da sa nakangims baryo tabi sa aga siringman mga tugang ang munisipyo kan kamalig baguguran apektado. Susog tabi sa advisory kang Albay Power and Energy Corporation tabi ang sa tuyang apik na padabaon. Apik mga tugang na sa indong pinagdadagitan, apik na sa indong iriwal, apik na sa tuyang ang ngunyan tabing July ay salbatana. Ngunyan na pitsa 3 igwa man ngunyan na pitsa 3. Sen man ngayon Mr. Maceda. Diyan man tabi sa Bitano Substation. Only gas port mga tugang databi day manin problema. Porsyon kan biga buyuan bunga mabinit matanag. Adungan man sana sa buyuan bunga mabinit matanag. Ngunyan na daw. Sa daraga po napiktado matnog banyadero. Yes. Human sana. Okay. Ganyan po na Webes tabi 9 AM to 5 PM. Okay? Okay na? Okay na? Meron pa? Ay, check natin sa ibang pinadala ni Pading Mar. Yes. Okay na? Ayun. Ngunyan sa aga asin Abado. Sa Abado 3rd and 1st District. Kulay pong schedule na 2nd. Pero mag-ingat kita. Sabi ko nga ni po, ding schedule pero may surprise. Ang bagong jersey, may bagong tapas. It's a One Hinebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Hinebra, GSM Blue, and Premier Light Brandies. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Hinebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Hinebra. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:05. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, travel restrictions kan mga pampubliko asin pribadong behikulo. Pasiring sa Visayas, asin Mindanao, asin iba pang isla hinali na kang LTO. Bagong rubber tube na haluin ng pigahalatkan para narapak. Apaw nagpasalamat asin naugma sa pagkibra kang bagyong Dante. Sa lado nasyonal, bilang kan mga tinatamaan kan COVID-19 padagos ang pagitaas. Bagol-bol na vaccination program bako sa na dahil sa pagduduwa-duwa na magpabakuna kan mga Pilipino kundi dahil sa kakulangan ng supply nin bakuna. Dakulang planta nin kuryente, naka-emergency shutdown, rotation brownout, lalong naglalawig. China, kinumpirmar ang primerong human infection kan bird flu strain sa indang nasyon. May bago na naman. Nakaulakit na sa tao sa bird flu. Sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Hanggang Hunyo o kaya mga bareta niya to sa lado lokal, di po sa satuya na palibot. Hinali na po kan Land Transportation Office ang travel restrictions kan mga pampubliko asin pribadong behikulo pasiring sa Visayas, Mindanao, Catanduanes asin Masbate via Maharlika Highway Pier kan Matnog sa Sursogon asin iba pang puerto sa rehiyon. Sigon sa ahensya, ini dahil hinali naman kan pag-asa ang gabos na tropical cyclone warning sa Kabikulan dahil sa patakot kan bagyong Dante.
Siring man, mauot kang LTO Bicol na ang pagiging alerto kan gabos sa kaligtasan sa tinampo. Magigirumduman na dahil sa paabuton na bagyong Dante. Kinonsilar kang LTO Bicol sa paagi ni Director Francisco Ranches ang gabos na mga biyahe nin mga bihikulo gikan sa Metro Manila asin iba pang bihikulo gikan sa luwas kang rehiyon ang desisyon sa Visayas. Mindanao o ang destinasyon sa Visayas, Mindanao asin iba pang islang probinsya kan Kabikolan. Tanganing maiwasan ang pag-urumol-umol kan mga pasahero asin bihikulo sa pier asin maging sa gilid kan Maharlika Highway. Narapak ang rubber bladder kang rubber tube na haloy ng pigahalat kan mga paraoma kan uwas asin libon matapos ipag-orden kang National Irrigation Administration na tangkason giraray para day anudon ingka sa magparauran dahil sa bagyong Dante. Tadaiman na higutan ang mga tuwerka kaini. Sa kumpirmasyon ni punong barangay Raul Saragosa sa DZGB News, nangyari ang mamundong insidente kan ibalik na kuta kasaod bang aga ang rubber tube sa lalapatan kaini dahil wara na subagyo. Mantang pigbabalik ginamitan in heavy equipment tanganing may sulit ini alagad nagkararapak asin nagka-parasing ang mag-ibong nagilid kang rubber bladder. Idinagdag pa nayaon ko ta sa lugar ang mahigot kan mga tuwerka para sa pinal na pagbugtakan tornilyo. Mantang pigsurat ang baretang ini pigadalan pa kung repairable pa o daina ang damage na sanambit ng rubber tube. Ang nasabing proyekto pigasabing may pundong 50 milyon pesos asin binakal pa sa China ang nasabing kagamitan. Magigiramduman na binisita ka nakaaging aldaw ni 3rd District Congressman Didi Cabredo ang nasabing proyekto asin nagpahayag nin kaugmahan asin pasasalamat si Kapitan Sirio dahil mariresolbera na kutang haloy na problema sa irigasyon kang rinibong hektarya din kabasan na makikinabang sa proyekto. Kung ano ang magiging kapaladan kan sinabi ng rubber tube, iyon sa tuyang abangan sa report ni Jimmy Nasalita. Nagpasalamat sa Diyos asin nagpahayag nin kaugmahan si Provincial Agriculture Office Chief Che Rebeta na nagkibrad ang bagyong Dante asin day nakadanyar sa produktong agrikultural sa probinsya ni Albay. Enot kay din nagkaigwanin matinding preparasyon sa paabutan na bagyo ang Apaw kung saan ang mga lokal na paraoma sa probinsya sa paagikan lambang agricultural officer sa mga syudad asin munisipalidad nag-abiso na tulos anihon ang mga produkto na pwede ng anihon bilang antisipasyon kuning kaso rapadohon kita kan bagyo. Sinabi ni Rebeta na mas nagiging preparado na sindangon yan kada bes na may mga nanotaran na maraot na panahon dahil habo na nindang mautogiraray at eksperyensya sa bagyong Rolly na nagwalat ng dakulang danyos sa lado kan sektor ng agrikultura sa Albay. Inasigurar man niya ang tabang kansa ng opisina bilang suporta sa mga paraoma. Laom kan Apaw Chief na mas lalong maging mahigos ang mga paraoma para mas lalong magkusog ang sendang sektor. Bareta mga tugang sa lado lokal, 11 na bagong o kaya 18 bagong kaso ng COVID na rehistro sa Daraga Albay, 2 ang nagadan. Renz Luna sa detalye. Panagos pang nadudugangan ang kaso ng COVID-19 digdi sa Panuan kan Daraga. Sa latest na datos na pinaluwas kan lokal na gobyerno sa paagi ni Mayor Victorete, kaso hapon 18. Ang positibong kaso na naidugang digdi sa Banuan kan Daraga. Asin sa 18 ni 2 ang nai-risk rong nagadan. Typical patient number 12354 sa 30 anyos na lalaki sa physician tagasagpon Daraga Albay asin asymptomatic asin naka-quarantine naman. Typical patient number 12367 sa 39 anyos na babae taga Busay Daraga Albay asin dai param kung saan naka-expose din na virus asin din asymptomatic asin naka-quarantine naman. Typical patient number 12430 sa 30 anyos na lalaki sa utility taga-tagas Daraga Albay asin na day parang kung saan na-expose in virus asin in na-quarantine naman asin si Bicol patient number 12431 sa 24 anyos na lalaki taga-tagas Daraga Albay asin in asymptomatic asin naka-quarantine naman.
si Bicol patient number 12456 sarong 49 anyos na lalaki taga Malubago, Daragalbay, asin na ini naka-quarantine naman. Asin si Bicol patient number 12457 22 anyos na sarong estudyante taga Bagumbayan na Daragalbay, asin ini naka-quarantine naman asin close contact kan sarong nagpositibo. Si Bicol patient number 12458 sarong 32 anyos na babae sarong financial analyst taga Bagumbayan, Daragalbay, asin exposed sa sarong nagpositibo asin na-quarantine naman ay si Bicol patient number 12464 sarong 22 anyos na technician taga Maluwago, Daragalbay, asin ini naka-quarantine naman si Bicol patient number 12465 sarong 21 anyos na babae taga Bungalon, Daragalbay, ini nagadan. Asin si Bicol patient number 12472 sarong 36 anyos na babae taga Nislag, Daragalbay, naka-quarantine naman. Asin si Bicol patient number 12473 taga Maroroy, Daragalbay, sarong 28 anyos na babae. Asin si Bicol patient number 12474 sarong 42 anyos na lalaki sarong negosyante taga Maroroy, Daragalbay. Asin in quarantine naman si Bicol patient number 12475 sarong 3 anyos na lalaki taga Maroroy, Daragalbay. Sinaka-quarantine naman ay si Bicol patient number 12476 sarong 16 anyos na babae estudyante taga Maroroy, Daragalbay. Naka-quarantine naman si Bicol patient number 12481 sarong 57 anyos na babae sarong Paratokdo taga Lakag, Daragalbay. Sinaka-admit naman si Bicol patient number 12487 taga Market Site sarong NGO 24 anyos na lalaki. Quarantine naman si Bicol patient number 12497 taga Bagumbayan, Daragalbay, sarong 62 anyos na babae. Pinag-aarampang niyan kung anong status at na ikaduwa nga nagadan si Bicol patient number 12501 sarong 49 anyos na lalaki taga Barangay Salvacion na Daragalbay at nakamati ng simptomas kanakaaging petsa 28 kan bulan ni Mayo. Asin ini nagadan sa nanambitan ng helang kaysa ngunyan panagusan mga po ng lokal na gobyerno sa publiko, lalo naman sa mga Daragenyo na magsunod sa mga pinapautob na safety health protocols tanganing maiwasan o lakitan ng COVID-19 ngunyan pampanagos na nagdalakop ang nanambitan ng transmission kan virus. Padagad na parata, Renz Luna, DZGB News. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal, mga dayuhan daw nagkaka-interest na mag-invest na negosyo sa Pilipinas. Al Armario sa report. Buwelo na magkapital in mga negosyo at mga foreigner digdi sa Pilipinas. Yan ang bigilauman pagkatapos makalusot sa Kongreso ang economic charter change na pigubusol ni Congressman Alfredo Pido Carpin Jr. asin Congressman Joey Salceda. Nagtutubod ang mga kongresista na inihan paagi para mag-interest ang mga dayuhan na mag-invest in kapital sa negosyo digdi sa Pilipinas na dahil mga kondisyones na magagamat sa ngunyan ang negosyo sa nasyon, dakol na talaga ang nagabagsak dahil kan pandemyang COVID maski digdi sa lokalidad. Kaya puhan makabangon giraray, kaya na panahon ini na baguhan na talaga ang sistema para makabangon giraray ang ekonomiya sa Pilipinas sa pagtubudian kan mga kongresista. Alarmario, DZGB. Mabukas nin rota o linya nin tricycle ang Committee on Transportation kan Sanggunang Bayan kan Daraga na pinamamayuhan ni ABC President Councilor Montaliana sa ongoing construction kan Bicol International Airport sa Lubo kan nasabing banwaan. Sinabi ni Montaliana na nasabing lakdang susugman sa rekomendasyon kan Civil Aviation Authority o CAAP na kadakol na trabador sa construction kan bagong aeroporto ang nagrereklamo na naglalakaw poon sa Baskaran, Siringman kan mga taga-barangay Kinawitan para sa namakalaog sa trabaho. Sarap manining paagi para sa mga residentes kaya ni sinasabing Bicol International Airport na mas mapadali ang transportasyon. Apo doon ining Biscontoda o Baskaran Kinawitan Tricycle Operators and Drivers Association magkakaigwan inisyal na pagtripon kan mga stakeholders asin mga posibleng operators para sa bagong ruta para maplansya asin maimplementar ini sa mas lalong madaling panahon. Alas 6:17, iba pang mga bareta sa lado lokal, makalipas lang po kaya ini. GB News Express. GB News Express. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight.
Kamusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Light. May libre ka pang 1 bote. Don't worry, magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. GB News Express. Padagos kita sa mga bareta, communal vegetable gardening, pigpapadagos ngunyan kang Legazpi City Women's Federation. Ans Galero sa detalye. Pagtanom ng mga gulay sa mga barabarangay ang nagiging alternatibong paagingon niya na kan mga kababaihan o ang mga miyembros kan Legazpi City Women's Federation tangan inamata para na nahibabang supply ng gulay sa mga merkado garakan nakaperang travel restrictions dahil man sa pandemyang COVID-19. Sigun sa federasyon na pinamamayuhan niya na ni former City Mayor Geraldine Rosal, maugmasinda na nagkupartisipar ang gabos ng mga barangay sa syudad sa sendang pinag-organisar na communal gardening sa syudad sa pagsasabi na sa paagi kay ni na pagtanom-tanom lamang padiit-diit ining makakatabang sa panuruag daw na konsumo kan sa indang mga pamilya mantang pwede man ini magamit bilang dugang na income. Sa ibong nalado ang Legazpi City Agriculture's Office sa presenting pamamayuman ni OAC City Agriculturist Sinanas. Bilog man ang suporta ninda sa mga kababaihan sa mga barabarangay na nagpapartisipar asin muya padigdi magsabay bilang tabang nananausinda ng mga similya ng pananom, partikular naan para sa petsay, talong, karabasa, upo o asin iba pa. Nananauman ngunyan ng fertilizer and sendang opisina para sa mga miyembros ka na federasyon. Ngunyan, kaghigos asin palagos sa suporta sa siring na programa ang hagad kan federasyon asin man kan City Agriculture's Office mantangyaon pa ang pandemya asin man igwa pa rin mga naapektaran kay ni sa syudad kan Legazpi lalo na ang sa sektor ng ekonomiya asin pag-empleyo. Dagdag na bareta, ang Galero, DZGB. Hanggang sa Hunyo 14, 2021 na sana ang pigataong plaso kan Department of Labor and Employment para sa mga benepisyaryong dahil pa nakukuhakan sa indang AKA Program Financial Assistance. Sinabi ni JV Gasga, tagapagtaram kan Dole Bicol, halang kaupang numero kan mga Bicolanong dahil pigaklamar ang mga money remittance o sa mga money remittance centers ano sa aming asistensya. Paliwanag ni Gasga na kaipuanin ng magkuhanin liquidation kung pira ang naging beneficiaryo ka nasabing programa asin ang personang mapalyar na mag-claim kasalidahan na kan ibang kwalipikadong mga persona. Mga tugang sarupo na truck na panunin kargaminto dit pang mahulog sa fishport sa Pier Campiodran. Dahilan po ta ang driver buyong. Jimmy nasalita sa detalye. Sarong truck plate number RGK 266 pinagmamaneho ni Ronel Balier de la Cruz, 32 anyos, taga Kinamaligan, Masbate. Andit pang mahungkang mahulog sa Fishport o sa Tampikan dagat sa Piodran Port. Kaso bagong alas 2 nin maaga, konsay ng driver habang nasa impluensya nin alak, inaandar kay ni ang truck pasiring sa may pier. Pagkatapos, spirit na minalaog ini sa mismong compound kan Philippine Ports Authority, konsay ng kamautan mainot siya na makasakay sa barko, biyahing Masbate. Sinita ini ni MDRRMO Chief Noel Ordoña kung sa inday pa man siya pwedeng maglaog
sa compound kan PPA sa pagsabing bako pa oras nin loading alibasa boyong nakipagmuslakan ining driver na si Ronel de la Cruz kay Mr. Ordoña sagkod na pinaatras nin Maricas ang truck saka nagmaniubrada na naman paabante asin ang problema tumbok kay ni ang tampikan dagat maray nga ni nakapagpreno pa man ini alagad giliduno ng maray diit ng distansya na sana hungkang na ini ang ginibon ni MTRRMO Chief Ordoña pinadakop ini sa polis kung saan sa ngunyan yaon ang boyong na driver sa police headquarter para sa nagkakanigong disposisyon. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Iba pa niya tong mga bareta, misteryo sa pagkawalat kan bangkay na nagpositibo sa COVID-19 na nakabukas ang nitso sa Sarongbo Again Cemetery, padit-dit nang nasusoy-soy kan PNP Legazpi. Lowens Barcena sa report. Natatahi-tahi na Chief of Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita kan Legazpi City Police ang mga nagsasaranga-sangang istorya kung natata binayaan mananggad na nakatiwangwang sa nasa sarong nicho kan lubungan din mga born again Christians an sa indang pag-iriba na kumpirmadong bangkay palan mananggad din sarong lalaki na nagpositibo sa COVID-19. Diyan sa barangay Bugtong Legazpi City, ini makalihis na magpaluwas pa sa nangangunya na aga ang ipatura kan resulta kan sa indang pagsusoy-soy sa insidente na kung sain imbelto digdi ang mga komunidad nin born again Christians Purinaria asin supulterero kung natatanapinjente ang nasambit na insidente. Enot pa lang kayo ni alas 5 kan Martes, nakaresebe na nin text si punong barangay Armando Toledo na may sarong bangkay na ikinunkun sa nakabukas na nicho sa nasambit na lugar asin ini-verify na totoo kan suguon kay ning reparuhon na barangay Tanod Anthony del Castillo asin Chief Tanod Ricardo Aringo kung kaya uminapod sinda sa polis para investigaran ini. Sa pahayag man kan barangay Tanod na ini bago ang insidente, naabutan ninda na may mga persona na nagpapamidbid na mga born again Christians sinsinda daw nag-aarasikaso kan bangkay kan biktima asin mga alas 6 din banggi sinabihan sinda kan mga ini na sarado na daw sunidyo na binugtakan kan bangkay. Lagad 6:45 in banggi suminumbong man ang sarong born again Christian sa indang barangay na subangkay palang kay ni certain Cesar Bilon sa ipan natatakupan asin winalat sa naduman na bukas ang nitso asin natakot ini aligado taburo ka sana asin positibo sa COVID-19. Kan aputon kan pulis ang mismong supulturero na si Arnel Barquilla alas 3 ka nasabit na aldaw may mga tauhan daw kan Purinarian Nuestra Señora de Salvacion na idinaraan nasambit na bangkay sa laog kang cadaver bag asin inilaag ini sa nakabukas na nitso asin sinugo siya natakupan na sa naininin semento ta ini sarong positibo sa COVID. Ngunyan dahil sa takot nagsayuma ang sepulturero na asikasuho nini asin sinimbag kay ni ang mga taga-Purinaria na dapat ilaag mo na ninda ini sa ataol o kaya sa kabaong bago saraduan. Alas 5 inilaag mananggad daw ini sa kabaong asin sinelyuhan na ang lubungan. Sa pagabot man kang pulisya sa Purinaria Salvacion sa account ni certain Lito Aspe na saro kay ning empleyado kinumpirmar na may saro mananggad sindang interment ning bangkay kan born again Christian na sa indang inakbot sa BRTTH na positibo sa COVID-19 asin kinumpirmar na ini taga barangay 33 Peñaranda Legazpi City. Mientras tanto sa pagkoordinar kang kapulisan sa Kapitan kan Peñaranda na si Kapitana Mafi Velasco na nakaulay man kan DZGB News, kumpirmado na iyo ini si Cesar Belon, 37 anyos businessman, positibo sa COVID-19, ay dinara sa Tanchuling Hospital kan Mayo 29, 2021 para bulungon. Asin ang pamilya kay ni naka-isolate na taan panduwa pa palang kay ning agi positibo man sa COVID na nasa isolation facility pa kan syudad. Iyon ay ni an identity susog sa ipinutasang pahayag ni Kapitana sa pulis na bangkay na si Bicol Patient 11780. Nakumpirmar man sa ICR na iyo talaga ini ang nasabit na pasyente. Alagad yun yan, susog sa ipatura, padagos pa sa idang investigasyon, dikti
Nasusog sa pulis, nagsusoy-soy pasinda kung ano ang magiging paningbagan kan mga imbelto sa insidente. Taan klarong nangyari, winalat na nakabukasan na anitso kan bangkay na nagpositibo sa COVID-19. Nasusugan si pinagdo ni Kapitan Armando Toledo. Distroso ka ini ang Health and Sanitation Code kung ini dai nariparo. Dagdag na bareta, ako po sa LBB. Isla San Miguel sa Tabaco City, linaog na po ng illegal na droga. Jomar Bien sa detalye. Linaog na kanila na droga ang Isla San Miguel na siyudad kan Tabaco. Ini ang kinumpirmar ni Tabaco City Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azoteja sa ginibo kaining pagbisita sa sanggunian panglungsod parte kan paapod tangani inaaramon ang sitwasyon kan peace and order digdi sa siyudad kan Tabaco. Sinabi ni Azoteja na sa pinagigibon nindang monitoring kan mga illegal drug activities sa syudad, nanotara ninda na iguana kaining eksistensya sa Isla San Miguel na pinagkukumpwesto ng 5 mga barangays. Kinumpirmar niya na ang paglaog kan droga kagibuhan ka nagkatarang persona na nagkaiguana ng eksperyensya sa ibang lugar, arukan Metro Manila. Sigun sa COP, ang mga ini iyo ang nagdidisponer ng droga sa luwas asin pigadara sa laog kan isla. Ipinagkukonsiderar ni Azoteja na small time ang mga ini alagad sa indanang pigtatrabaho para mapukulan ang padakos ng paglakop kan arog kay ng illegal na aktibidad o ang paglakop kan illegal na droga sa naunang bita na isla kan syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:33 nin pagaga. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang, Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigila. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang bagong jersey, may bagong tapas. Stanley, Ringo. It's a One Hinebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Hinebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Hinebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Hinebra. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang bagong jersey, may bagong tapas. Stanley, Ringo. It's a One Hinebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Hinebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation.
See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, bako sana pagkakaigwanin pagduduwa-duwa kan publiko ang pagbakuna ang rason kung nata bagulbol ang abante kan vaccination program sa nasyon. Sinabi ni Dr. John Wong, epidemiologist kan Epimetrics Incorporated, na saro sa mga dakulang dahilan yung kakulanganin supply ng COVID-19 vaccine sa nasyon. Sigon kay Wong, nakasentro ang atensyon sa mga igwang pagduduwa-duwa sa pagbakuna alagad dahil dapat na paglingawan na ang 32% kan mga Pilipino nagsabing tiwala o handang magbabakuna. Daid nababakunahan pa ang dakulang parte kan 32% dahil sa kakulangan nin supply nin bakuna. Sangon yan, sinabi niyang pig-abot pa ang ibang mga target na mabakunahan sa mga prioridad na sektor kaibahan ng A2 o senior citizen o A3 o mga persons with comorbidities. Pwede nang magbukas din padagos ang ekonomiya kang nasyon kung mabakunahan na kontra COVID-19 ang kabangakan populasyon kang Pilipinas. Sigon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ang pagbabakan bilang ng COVID-19 cases as in magiging bilang kan mga nagadaan matapos an makaresibinin bakuna na 30% kan sa indang populasyon. Nahiling naman ang padagos na pagbaba ng kaso.
sa giraray sa pagkusog kan sa ekonomiya kang maabot sa bakuna o kung maabot ang bakuna nin 50% kan populasyon. Alagad sinabi ni Galvez na mantinido pa man giraray ang target kan gobyerno na bakunahan ang 70% kan populasyon sa nasyon sa pagkatapos kan 2021. Positibo si Galvez na maabot ini kan gobyerno lalo na kung makamtan ang pagbakuna sa 120,000 katao kada aldaw. Dapat na pag-isipan giraray asin dapat na mag-adjust ang mga tao asin ang mga nag-implementar kay ni. Sinabi ni Mayor Isko Moreno kang syudad din Manila na ang pagsulog ng face shield dapat na ipapundo na asin day na ipag-require sa paggagamit kang general population sa mga pampublikong lugar asin magin sa mga tinampo kundi dapat gamiton sa mga hospital asin iba pa tanganing mabawasan ang gastuson kan mga namamanuan. Sa tinawanin doon na ang Pilipinas sana sa bilog na mundo ang nag-require in face shield sa mga tinampo. Kaya dapat na pag-isipan giraray ini asin dapat na dakol na maukudan tungkol sa sinabi ng bagay asin dapat na mag-adjust na sigon kay Mayor Isko Moreno kan Manila. Bareta sa ibang nasyon, kinumpirmar po kan China na nagkaigwan ng primerong infection o human infection kan H1N1 bird flu strain sigon sa National Health Commission kan China. Sarong 41 anyos na lalaki gikan sa Zhenjiang ang dinara sa ospital kang Abril 28 dahil nakamati inin grabing trangkaso. Matapos ang sarong bulan na diagnose ini nin H1N1 na piglilinaw na ninda ang posibilidad na kanakauna na ulakitan ini kan sinabi ng virus na rahayman ang nasabing sitwasyon ng pasyente asin dahil man in sintomas ang naging close contact kay ni. Dakol na mga strains nin mga bird flu ang na-discovery sa mga hayop sa China pero sa mahiwasan na outbreak sa mga tao, bihira man. Sa Canada, binago na po kan Canada ang sendang regulasyon may kinaraman sa paghalo-halo nin mga COVID vaccines. Dakol ang posibilidad na makakuanin magkaibang brand nin bakuna. Ano kadawang shot kan sendang namanuan. Sinabi ni Public Health Agency of Canada na o sinabi kan Public Health Agency of Canada na ang mga nakaresibin ng AstraZeneca vaccine sa primerong dose pwedeng makaresibin ng Pfizer o Moderna sa ikadawang dose. Ang mga taong nakaresibin ng saro o duwang bakunang mRNA ang Pfizer o Moderna pwedeng makakuanin arin ng duwang brand para sa ikadawang doses. Alagad, ang pinakamarahimang giraray na magamit sa parehong brand nin bakuna para sa parehong doses. Ini man ang sinabi kan mga nainot na doktor kang nasyon na si Dr. Teresa Tam, Canada's Chief Public Health Officer. Ang abiso na ini nagtaunin sa mga probinsya asin teritoryo ni ligtas asin epektibong pagipilian sa mga manuwaan in mga programa kan bakuna na pag-araman ang supply mantinidong sarong dakulang isyo siring man ang bakuna sa Moderna asin AstraZeneca. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Dubang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz sa detalles kan istorya. Paring Mar, good morning. Good morning, VP. Dahil makukuha ang pulmonya sa paggamit ng face mask sigon sa Department of Health. Base sa pag-aadal mas sa babaan porsyento kan pagdakol kang bakterya sa pagsuglog ng face mask. Sabi pag-anahensya na ang pagsuglog kan face mask as in face shield epektibo sa pagpukol ng COVID-19 insagod sa 93%. Tarong pagirumdom kan DZGB as in kan DOH para sa ligtas na pamilya as in komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Business News. Business News. Mga tugang pwede na pong mag-apply ang mga pribadong establishmento ng safety certification para makonfirmar ang pagsunod sa minimum public health standards na pigtalaan kan gobyerno. Sigon kay Labor Secretary Silvestre Villo III na ang pagkakaigba ng safety seal na makakapagpatunay sa publiko na pigsunod kan mga negosyo ang health protocols, aron kan social distancing ang paggamit in contact tracing application
Arog kan Stay Safe Philippines. Sinabi ni Bello na sa pagikan Safety Seal Certification Program, makakasiguro ang publiko, lalo na ang mga workers, naligtas sa protehido sinda sa luwasin harong, maski patugutan ang bilog na magbukas na kan ekonomiya. Hinagad ka ini sa mga tagsarin negosyo na mag-apply para sa certificate o safety certification. Mantangan application voluntary, alagad pinginganyer niya sa halangkaw na level ang mga private business owners na magkuhanin safety certification para makaabang sa paglangkaw kang kumpiyansa kan publiko. Mapaluwas manin anahin siya ka nasabing sertifikasyon sa mga establishmento sa manufacturing, construction, utilities, information and communication as in warehousing industries para magapag-apply bisitahon sana ang Safety Seal Certification magapod sa Dole Hotline 1349. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, nangapudan po sa mga Katoliko. Ang Arsobispo kan Bicol na isabuhay ang Laudato Si sa pagikan tulong P na UN Plant, Protect as in Promote. Sinabi ni Arsobispo Rolando Terona kan Cáceres para sa Laudato Si Week Celebration kanakaaging semana, hinagad niya na tawanin aksyon ang nakapalaman sa nasabing encyclical para sa dating National Director kan Caritas Philippines kay puhan ma-develop kan lambang saro ang habit na magtanom nin kahoy. Hinagad kani sa publiko na ang proteksyon ang kapalibutan asin parte kani ang pagprotesta sa mga gawi o lakdang kan tao na makakadistroso sa environment. Dadag pa niya na parehong informasyon ang pagtaunin oras na i-promote ang katukduan kang Laudato Si. Tinawanin doon na igwang responsibilidad ang gabos na proteksyon na umatawan ang giproteksyon ang Mother Nature dahil ini ang ladawanin karahayan kan kagurangnan na itinao niyang regalos ang malinig, magayon asin berdeng kapalibutan. Sa 500 years of Christianity. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz. Katubang si Angel Mustasa sa Ralo Lokal, asin siring man, mga tugang Andy Espinar. Mega Force Patrol sa report hali dyan sa luwas. Yan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Uy,
pesos? Ara mong igwa ka ng Great Taste Premium Classic ayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robust na beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan tayo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa. Happy birthday nga kay Cecil Gaurano. Happy birthday. Sabi-tabi ni Ate Ritz. Storyang may init, pamahawan sa Ate Ritz, good morning. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Alright. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa mga miyembro do kan Pamilya Africa. Permi nagdadangog sa DZGB sa Gabos na taga-puro kay Kapitan Nick Barrios. Pagrit po kay Cristiciano, always nakatune in sa DZGB from Karen Sale ng Puro. Okay? O bueno. Ugaring, maalas 7 na. Diyan na lang tabi, Jimmy, so report mo sa follow-up kang rubber tube. Diyan na lang tabi, Jim, na 7:30 ta. Kaso hapon, nag-report mga tugang si Jimmy
Garo kay Mar, naka-report kay Pading Mar, sa programa duman sa Aramon niya to, na sa rubber tube, mga tugang na day pangani lamang nagagamit asin kabubog takpasana, mga tugang sa 3rd District Canalbay, pinatanggal kang National Irrigation Administration. Halion nga niya, tabaka nga niya madiskwido kung kumusog ang baha. Kan tinanggal mga tugang sa rubber tube, siyempre ibabalik. Niya talay man ang labo sa Bagyo, ibinalik ka sa wapon, o mano kayan. Kan ibinalik, mga tugang sa rubber dam, nagisi. Ay nga yan, nagisi o. Ay, nagisi. Nagisi nga ya pa de. Nagisi nga ya pa de. 50 million nga ya ini pa de. Na nagisi na ini. Aramon ta taon-taon kung pwede pa itong mabulganize. Aramon ta taon-taon kay Jimmy kung pwede pa itong mabulganize. 50 million haling China, day pa lamang nagagamit, nagisi, kang isinulit. Diyan na pong 7:30, mga tugang, tag alas 7 na po, ninaga. Iyan sa tuya na pag-iristoryahan sa programang Anha po. Okay, salamat ka sa pagantabay. Mga tugang, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. That is what we are. No one in between. How can Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user.